Preokupasaun traballadór timoroan sira iha Europa hamosu pró no kontra iha Parlamentu Nasionál. Deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, iha nia intervensaun liuhusi plenária tersa-feira ne'e katak, traballadór timoroan sira iha Koreia no Inglaterra hetan saláriu boot, maibé sai atan iha ema nia rain. Osan fila fali mai hodi aluga uma. Maibé, horikalan ha'u simu telefone husi rai-liur mai iha parte rua, iha Koreia ho Inglaterra. Sira dehan hanesan ne'e, mamá, ami mai iha ne'e sai kriadu. Ami mai servisu kriadu ba malae. Di'ak liu, ita-nia governu dada lalais kada oras mai, atu nune'e ami bele fila fali ba servisu Timor. Ami-nia uma mós karun. Aluga uma hahán karun. Ne'ebé uitoan ne'ebé ami iha, haruka ba inan-aman, uitoan ne'ebé maka iha, ami selu ba ami-nia uma. Tanba ne'e mak ha'u-nia kolega sira barak halai sai husi sistema. Ne'e hatete mai, husu ba señór Primeiru-Ministru, atu nune'e promete ne'ebé maka halo, tenke dada lalais kada oras mai para timoroan labele sai tan, labele tuir mai iha ne'e tan. Ami mai ne'e sai kriadu ba malae, sira ko'alia hanesan ne'e. Triste tebes kuandu sira ko'alia hanesan ne'e, ita nu'udar ema umanu, ita sente, ha'u-nia baladia, tanba saida, osan ida ne'ebé mak halo refeisaun tolu ne'e sira tenke kastigu sira-nia an ba iha rai-liur. Será que ita-nia servisu ne'e barak? Fulan ida sei 115 iha hela. Fulan ida 100 dólar mós iha hela. Tanba saida mak sira tenke sai? Ne'e primeiru. Nune'e mós deputada husi bankada Fretilin, Helena Martins, espera bainhira governu dada ona kadoras mai Timor-Leste, bele redús volume timoroan sira ba servisu iha rai-liur, nune'e joven sira labele sai vítima beibeik iha ema nia rain. Ne'ebé ha'u mós foti hela beibeik, entre os trabalhadores, trabalhadores ne'ebé sai beibeik ba liur, loroloron ita-nia timoroan sira joven sira mak sai beibeik. Daqui a 20 anos mak ita haruka ita-nia oan sira joven sai beibeik ba liur, nia risku ba iha kontinuidade ba iha país ida-ne'e ninia dezenvolvimentu. Se ita mak haruka beibeik, ha'u sekunda mós ba iha deputada Olinda ninia, loos duni, realidade, ha'u mós ha'u-nia oan iha ne'ebá, ha'u-nia oan sira iha ne'ebá, ha'u-nia feto-foun, ha'u-nia sobriñu sira barak loos maka iha ne'ebá, sira hatete duni hanesan ne'e. Ba iha ne'ebá, kompañia sira halo kortes ba sira-nia saláriu ne'e másimu tebetebes. Sira mós sente katak hanesan atan ba fali iha ema nia rain. Ita ukun-an ida-ne'e labele sai mai fali atan iha nia rain rasik, depois ba kuantu mais ba tan atan iha ema nia rain. Ida-ne'e mak Estadu perlu loos atu haree. Ne'ebé, tempu ona kadoras mai karik, tinan oin mai ona ba, para ita bele lori fila fali ita-nia oan sira mai fali servisu iha ne'e. Ikus liu. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares dehan, traballadór timoroan sira iha rai-liur sente kontente, tanba sira hetan saláriu ne'ebé boot, maske servisu hanesan atan. Ita-nia joven sira ba iha ne'ebá. Ohin, amá deputada Lina hatete dehan telefone mai, amá. Ha'u simu daudaun be telefone ne'e sira dehan, la bolu, apá, maibé bolu maun. Loos duni sira bá, sira kontente tebetebes. Maibé ba iha ne'ebá nia problema ne'e hanesan ne'e. Sira halai sai ne'e la'ós tanba dehan la dada kadoras mai ne'e lae. Sira halai sai ne'e tanba diferensa iha saláriu ne'e. Ne'ebé balu bate ilegál ne'e. La'ós sira halai sai tanba dehan katak, oh, kabe dada kadoras mai ne'e lae, señora deputada. Ha'u mós, ita hotu família iha ne'ebá, ita-nia alin sira ba iha ne'ebá. Sira halai sai ba husi sistema ne'e, la'ós tanba kadoras seidauk mai ne'e lae. Sira halai sai husi sistema tanba saláriu rua ne'e la hanesan. Ida ba legál ne'e ki'ik, ida ba ilegál ne'e boot. Señora deputada, ita bele konfirma. Ha'u ko'alia buat faktus, ha'u ba ita be espekula ne'e, ha'u espekula la hatene. Tanba ita-nia família iha ne'ebá. Ne'ebé, sira dehan fó hela parabéns ba amá, tanba amá mós ita hotu preokupa, i ha'u mós hakarak atu deklara ne'e hanesan ne'e. Nia rekoñese saláriu ne'ebé timoroan sira servisu ba diferente entre nasaun ida ho nasaun seluk, ezemplu saláriu ba traballadór sira iha Koreia, iha área fábrika no área peska, diferente ho sira ne'ebé servisu iha área fábrika nian, inklui overtime. Portantu, ba servisu seluk sira-nia saláriu ne'e depende ba asina kontratu husi governu Timor-Leste, tanba patraun balun fó saláriu ne'ebé la hanesan ho patraun sira seluk. Entretantu, servisu iha Inglaterra ne'e barak liu servisu iha overtime, entaun sira la iha dúvida kona-ba saláriu, i sira hetan saláriu boot. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.